Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Miriam at agatarlak. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Rodolfo Galoso, Jaylene, Virginia Codamon, Bing Soriano, Jen Pablo, Ella Halandoni, Leia Afunay, Clemente Ramos, kan Corazon Balaan. Baliwan family ti Abra kan gagayem ko dito'y Hong Kong from Liza ti Hong Kong. Anak ko ni Leslie Sugitan iti Taiwan kan ni Hildo Sugitan from Juliet Sugitan ti San Juan, Quezon, Isabela. Makablaawan pa iti Rumbawa ang Batali family, the Nazarene, Angela, Armel kan Tatang Jelly from Melanie ti Barangay San Luis. Kawork ko dito'y Creamline La Union, iso da Patrimonio Peter, Blake, RJ, Calvo Nonong, Sir Gigi, Jeff Mando kan Juris from Jer Garcia ti Santa Fe, Aguo, La Union. Manong Joel alias Marco dito'y Arzadon Centro. Shout out pa kadalay Niki Alejo, a Bazihi Channel, Jovita Bumanglag, Jasmine Rivera, and William Bolosan Sr. Happy birthday to my sister Maricel M. Lucas, iti San Isidro Isabela from Lavlea, Mendoza. Advance happy birthday na ng Telma Pagaduan Rolyoda from Roger Rolyoda. Mayumi Scandesio family iti Baknang Santa Fe, Vizcaya from Melvin Desio Mayumis. Cruz family iti Salvador Santiago City from Mark iti United Kingdom.
Shout out kada Mercy, Melissa iti Dubai, pamilyak dita San Manuel, kan happy birthday Yona Tita Gig from Jean Rovillos. Shout out kada Angelo Asitura Concepcion, kastamat ni Nagazuki. Delia Cristobal kan anak ko nga agkasangay from Mirno Cristobal. Kasinsin ko ani Claudine Cansejo pagadyan iti Lebanon from Gibson Atanasio. Makablaawan pa'y Darea Joy iti Macau, Sydney EJ Boy, Wilma Joy Cacho from Erwin Cacho. Ballesteros, Milo kan Pascual family, kastamat ni Jim Lawrence, Kidlin, Kid, kan Ann Obinya from Madeline Ballesteros iti Hong Kong. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Miriam. Dear Manang Emmy, kablaawan kayo iti naimbag nga oras, kastamot ten dagiti padak anaayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan itinagan a Miriam, may sa nga ina ti pagtaengan. Adda may sa nga anak ko. Makunak anasaya at ti panagbiag mi manang, taada kabukbukudan mi a negosyo. Iso a maitad mi amin a kasapulan ti agmay may sa nga anak mi, kani Rodrigo nga asawa. Naawi sakmet anang ipatulod iti padas ko manang, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Kat sapay kuma, tama pagkasatan a mapili a maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Good morning, ma. Good morning, anak. Nakasukat kamot gaya man. Wen, ma. Masapa ka sumra kita iti pagadalan. Adapay nga minaskan nga ilipas mi kadag iti groupmates ko. Kasta ka di. O sige, agidan ta nga roden nga agarmosar. Masapa ak mo tamang lukat iti pwesto. Adumanan ti masapol nga i-deliver nga order dagiti suki tayo. Kasta ka di, mama. Apay ni papa. Saan man na nagawid iti rabi? Amumatan ni papaam. Nukas di amapan iti ayan ti gayam na supplier tayo. Talaga saan nga agawid adagos. Agbanding dapay kano nga agayam. Kasta gayam. Naimbag nga rin ta na adal yung amin na may papan iti negosyo tayo, ma. Isang orawan ni papa. Tuloy-tuloy lahat at operasyon ti business tayo. Ay, huwag nga rin anak ko. Sapay adutag kasapulan iti construction materials. Iso nga adu ti deliveries tayo. Ala, sumango ka nga ruden, tabangantan. Apay nga itakalaang nga sumangpat. Nagawis ni pare Raul. At ang amin sa nga ili na supplier matlaang kadagiti construction materials. Dahil inyong mamunak. Kasta ka di. Apay ay Miriam. Nagadong amin ti masapol nga asikason iti pwesto. Jakmat ka baalan nga agmay-maysa. Adamot dagiti boys ijay. Wan, ngam sabali lat tanod da ka kuma. Diyak pa yun maas asikaso ti anak ta. Tamasapol nga daki ti pwesto no kasta nga awan ka. Alos ka dilaeng, Miriam. Amo matakasapulan ang makisama kadagiti suppliers tayo. Mala, sige nga rod, aginanakan. Ado ti masapol nga asikaso ni di pwesto inton bigat. Agsawarak pa, Miriam. Kung mangisaga na ka man iti makan tamabisinak. Ulay no isaganam lang itayan tilamisaan tapno makainanakan tane rabiin. Syakton ti makaam mo apama na malpasak nga ag-shower.
ka di mapanid yung pwesto itama? Saan anak ko? Ni papampayla ang tinapan. Adong amin ti masapol nga asikaswan di ti balay. Ibaon ko pa yung panaggatang kadagiti kasapulan tayo ni Inday. Nasayat nga rod tap na makaina na kayo, Mat. Manual daw, ada kayo taday yung pwesto. Wan nga rod anak. Kan ada sumangpot a deliveries madipod kadagiti suppliers tayo. Masapol nga rod talagaan ni Papa ti aday jay no kasta. Wan, iso na sa panapan. Ta simangpot kano itay parbangon dya may sa atrak na agi-deliver kada tayo. Ay na, talaga na pigsa ti negosyo tayo, ma. Kasi ti Diyos, anak ko. Iso nga agyaman unay kan ko, ana. Tamay at titaray ti negosyo tayo. Amoy, mama. Ado nga rin ito mapapal ka niya kagagayam ko. Nagasatak ka no, tada na pinta sa negosyo tayo. Talaga anak ko, taimpundar mi day takan ni Papam para kan ka. Iso asay-saya atom ti agadal, tapno si Kanton ti mangi-manage iti negosyo tayo. Kunakno saan kan nga umay, Darla? Ay naateng, hindi pa na minsan ngal daw nga ibabaunak ni mamang mo. Umay ko kan ito dagiti naboras daan natin kan prutas. Nabayag namin na saan ka nagawid iti probinsya ateng. Ay na, amo matan ti kinabisi kiti pwesto. Nang runa no agsasarunod ti agpa-deliver ka dagiti construction materials. Naimbag nga rin talapig sa tinegosyo yung ateng. Wan, napigsa nga agpaiso. Napigsa ko na mong pasla naliday kamat. Ada ka di parikot, ateng? Di mo la ko man ibagbagakan ni Mamang. Sigurado akapungtot nan tumanan ti asawak. Ala, apay aya ateng? Kanayon manan ti panagluwas na ama pa ni Manila. Mapmapan kano kadagiti suppliers mi. Hangam, kasla sa bali iti agparparik na kanyak, Darla. Apay ateng, adda ka di manan milagro nga aramidin ni Manong Rodrigo? Diyakam mo, ngam sa bali iti agparparik na kanyak. Tunggal saan nga agawid iti sumagmamanong aldaw. Ay. Abangan ko nak no nagsubli manan ti sigod nga aramid na. Ay nateng, jakla mo na saan pa ilang agnakam. Namin ano na pinakawan mo kapo iti panagbababain na. Mabainak namin kan ni Mamang no maamuan na nga adamanan aramid ti asawak. Ni ko mamanong ati rumbang nga agbain. Taawan ti kastakapig sa negosyo yun no saan agapo ka ni Mamang mo anang te di ti pagpuunan nyo. Ay, maasyan ngamin kada kayo idi ni Mamang mo ateng. Iso nga rood. Dahit ako mati panunutan na asaan ko man nga agar-aramid iti may kaniwas. Taawan ti kastoy akinanam ay ti biyag mi ita no saan agapo ka ni Mamang. Nakunak iti damo apasat ti surat ko manang Emmy. Makunaan na sa liwanwan ti panagbiag mi, taadakat nga rod na pintas a negosyo mi. Ngem ti kinagpaysuna, dagiti dadakkel ko tinangipaay kada kami iti dayta a negosyo. Saan ngamin a nakalpas iti panagadal na ni Rodrigo nga asawak, iso asaan a makasapul iti natalgad a trabaho, sanan to pay laukan iti madi nga aramid. Kas kuma iti namin anon apan nakaduktal ko nga adda babae na.
Namin anumat a pinakawan ko. Tadyak kayat a madadaal ti estado mi. Kan kayat ko a panagnakan ken ni mamang ko. Akabailan na ti agbaliw ken mang suporta kada kami. Babaan iti negosyo nga impaayda kada kami nga agasawa. Diyak amo ngam addalata dagiti kanito asumken iti panunot ko nga addamanen milagro nga aramiden ti asawa. Diyos ko, agpaiso nga tatiinyawag kanyak ti gayem ko. Nakita na kanu ni Rodrigo asimrak iti may sa restaurant. Katada kadwa na a babae nga daubba na a baby. Diyos ko, agpaiso sabot ti kanayon amang burbur-ibur iti panunot ko. Addamanan babae ti asawak. Patsyak asaan ang nagbidot ti gayem ko iti nakita na. Am-am muna unay ni Rodrigo. Hanggang asino ti babae akadwa na? Kanti maladaga nga ub-ubbaan na. Paliiwa ka na imbag ni Rodrigo. Kat iti ka nito amaduktalak apod no ti impada magkanyak ti gayem ko. Tsak amo, no anya ti maaramid ko kenkwana. Apa nagsapa kay Arumar, mama? Saan pa nakariing ni papa Okay lang anak ko. Mapan ko ngamin kitaan nun alpasan jay lugan ko nga imbatik ije talyer. Kung ada ngamin amalpas da itang aldaw. Kasta ka di, mama? When Mark, masapul amapan akon bayat anakaturog pay laang ni papam. Buludak pay laang ti kotsena. Pakibagam to laangan no bilang makariing. Sige nga rod, ma. Amangan namin ng sapulan ng agpaiso apama na makariing. Ay, sigurado da ita Isuarod masapul ama isublik matla ang adagos. Amangan no da importante apapanan na. Okay, ma. Siya kunti makam mo. Ibagak tulangan ka ni papa apaman ang makariing. Mark, sa tinutayan ni mamam, apay nga awan ni Jessalad me. Nasa parimwar ni mama, papa. Mapan na kanusok na lang lugan na imbati na talyer. Lapanan ni talyer? Apay adi nakriniing. Anya nga itinagluganan na. Binulod na pala ang kotsyan, papa. Anya? Inaramat ni mamam jay kotse? Wan, papa. Isubli na kanumat ladagos. Apay pa, ada ka di parikot? Hindi, awan anak. Mas tawak lang amin. Apay adi nakriniing. Tapno kinuyog ko kumaanapan talyer. Amang ano di na kaya tamasinga kayo, papa. Sana bale, madamdama lang. Sigurado nga adanton ni mama. Sigurado amas daaw ni Rodrigo, apaman ama-amuan na nga inusak ko ti kotsena. Nabayag ajak pinakibiyangan ti lugan na.
Gaputa nagtala ka kankwana. Ngam itatad na ipadamag kanyak. Masapul nga agsuka inak ito nagtilugan na. Amangan no adda dito iti ebidensya amang panaknak nga adda manan babae dyan na laing alalaki. Laklakayan ngam di pa'y lagnakam. Dandanin aggraduar dyan anak mi iti kolehyo. Anyapi nga tati sa pulan na itibiyag na. Ne, adadakal abag dito'y likodan at ugaw. Anya nga tati linaon da ito'y. Lukatakman. Anya na gito'y. Kawas kan diaper ti maladaga? Diyos ko, apay nga daalikaman ti maladaga dito'y. Kaya tasawan da ito'y. Pudno tindanon kanyak ti gayem ko. Ngam asino da jay amaladaga iti biyag ni Rodrigo? Asino? Pa, ada ni mama. Oh, anya Miriam. Naaramid na ka din ti kotsem. Pwede nakriniing tapno nakuyog ka kumaanapan ni Jitalyer. Nalpasan. Ituludan to kanulaan ni pwesto paman amadalusanda. Nasayat nga rod no kasta. Oh, mama. Ada mawawag iti cellphone nyo. Mabit lang tasong batak. Hello? Sino da ito'y? Sino asita? Anya? Ada relasyon nyo iti asawak? Mabit lang. Ne, adto'y kasaritam da ita babae. Hello, madamdaman ton nga agsarita ta. Pai. Papa, sino da dya asita? Kanapay nga inyawag na kan ni mamang ada relasyon nyo adwa. Pudno ka, Rodrigo. Babaim da jay asita? Wen, ada relasyon mi kan ni Sita. Kahit ada pa yan anak mi. Anya? No kasta, pudno amin ana idanon kanyak. Kat pamanagnak pa yun dagiti nakitak akawas kan daya perti ubing iti unag ti kotsem. Apay Rodrigo, laklakayan kan. Saan ka pala nagbaliw aging gaita? Papa, please. Ibaga masana pudno dagiti amang mga kuita. Pudno ti amin anangag mo, Mark, anak. Anya? Pakawanan na ko, Mark. Pakawanan dak. Saan ako na naragsakit din nam, Miriam? Anya? Nagpuskol magtantarupam amang ibaga kanya kiti kasta. Iti pa'y mismo asangwanan ti anak ta. Papa? Tangay imparupa mon kanyak na ita. Alaam amin akawas mo. Kat pumanaw ka na. Mapankan iti ayan ti babaim. Diyakon kayat abakita pa'y ti panagruprupam. Pumanaw kan.
Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi agundaway manang Emmy. Jaklain pagarop apod no gayam tinaidanon kanyak. Kang runaan na, pudno ti marikriknak nga addamanen may kaniwas nga ar-aramiden ti asawak. Pinagtalaw ko ti asawak iti daydi matlaakan nito, tanasakitanak iti husto. Nang runa iti imbaga na asaanen anaragsak iti dannak, iti paisangwanan a mismo ti anak mi. Saan ang nagpangadwa pimanaw kat nagdenadan iti babae na. No pa'y nasakit manang, ingkarigatak tinang lipat, gapuman la iti anak mi. Agmay may saak na rod anang ituloy iti negosyo mi, tapno adda pagbiag mi nga agina. Agingga iti dimteng ti graduation ni Mark iti kolehyo. Kablaawan ka anak ko, nagturpos kan iti kolehyo. Isagot ko ti diploma kan ka, mama. Babain man la daytoy. Maksayan ti sakit tinakam ng impanam. Gapo iti inaramid kada tayo ni papa. Di mon panunutan dayta anak ko. Ti importante, nakalapas kan, kat mangrugikan amang tunoy kadagiti arapaap mo iti biyag. Nakaragragsakak, Mark. Agyaman nakada kayo, mama. Kat ikarik, saan kan to pulo sa baybayan? Baya masyak ti manglito piti amin na nagkurangan kan ka ni papa. Ikarik dayta, mama. Mama, ada napintas nga ipadamag ko. Anya dayta, Mark. Ada offer kanyak ti may sadak kala kumpanya di Manila. Agtrabaho ak kadakwada, mama. Ay, nagsayaatan anak ko. Sa bali at talaga no nasaririt ka. Ado dagiti kumpanya nga ag-offer iti trabaho kan ka. Wanyarod, ma. Okay kayo kadilangan nga mabati dito eh. Nangro na katada tinegosyo tayo anaskin nga si kaswenyo. Kabaelak anak ko. Tinapatag, matunoy mon dagiti arapaap mo. Di mon paluspusan dayta nga oportunidad asimbang baykan ka. Di nakpagdanagan, anak ko. Hello, Mark, anak. Hello, ma. Nakaawag kayo, man. Kumusta ngay? Ada ka di napatag nga ibagayo? Pasensya kan anak no inawagan ka. Ada ngamin ipadamag ko kan ka. Anya dayta, mama? Ada nadamag ko. Anang ibangon ka no ni papam itikas itinegosyo tayo. Anya? Nakadamagan niyo, ma? Imbaga ti may sa asuki tayo. Mas daawak ngamin. Apay akala at abi mabati sales tayo. Kan saan matan nga umumay dagiti na duma customers tayo. Tagayam, kinontak ida ni papam. Kat ison ti agidil-deliver kadakwada. Anya? Uwan anak, ti amuda, negosyo tayo matlaag dayjay. Ado ngamin dagiti saan na makaamuan agsina kamin kan ni papam. Unay mo ni papa? Kasdi lang nga rodon di naramid na kada tayo. Kinumpetensya na tayo pa lang itinegosyo. Sa bali la kumamot din ang negosyo timbangon na ah. Amo na ngamin anapig sa tinegosyo tayo, Mark. Kan amo na nga adun ti kliyente tayo. Iso na panunot na siguro ti kasjay. Talaga nga aramidan na ti amin.
Tapno adda pang biyag na iti baro a pamilya na. Kasano? Laklakayan lang arudan, ngam nangarugi man na pamilya. Di kay lang arudan nagreklamo. Pinaybayan niyo lang arudan iti kasjing ay naramid na. Huwan nga rod anak ko. Makapadismaya ti aramid ni papam. Anya nga ti plano ita, ma? Awan anak ko. Anusak, aging gay ti adapay dagiti daduma a kliyente tayo. Diyak pulos agaramid iti addang kontra kadakwada. Ipagpagapuklaangan iti anak da. Mama? Kaas iti ubing anak ko. Awan ba asul na? Nairamraman laang iti aramid ti amam. Makaamon ti Diyos kadakwada. Ma, manomot na tawon ti napalabas. Amok nga adun ti ornong yo. Isa pa nagkunak. Panawan ng tapno enjoyan nyo lang ang tibiyagyo. Anya ti kayat mo asawan, anak? Ma, isarata yung tinegosyo. Saan kayo nagtrabaho? Tati kayat ko, agpaspasyar kayo langan. Agawid kayo yung probinsya. Amok nga do tinaskan nga si Kaswam ijay. Nang runa dagiti saniko na panawan day di lola. Sa bagay, napanunot ko matday tan anak. Adamat tanan anay nga ornong ko para iti panagbakat ko. Sigurado asaan kanton nga agproblema, anak. Mama, ti kayat ko, enjoyom ti amin na nagbanugam. Siyak ti makamoy ti panagbakat mo. Itapay ta stable akon. Nakapundarak matan. Adan balay ko di Manila. Ken nakaipundarak kon iti nagduduma sa nikwak. Awanan ti problema tayo, ma. Adda, anak ko. Ha? Adda pa'y problema. Ni, anya, mama? Anak, awan ka di pa'y nobyam. Ha? Di mo ibagang aglaklakay ka abaro. An-anuam dagitaasan ikwam no awan mo't bukod mo a pamilya. Sa anak abo mato dito'y rabaw ti daga. Kasanukan to no awan akon. Asino kami tinag ko ng aglaklakayak abaro, ma? Siyempre, siniguradok pa iti amin. Sakbay nga ikalaysak ta agbalin to amanugang mo. Ha? Agpayso anak? Adan ikalaysam? Apay nga rod adi mo pa inyam amo kanyak. Mama, kasano ko maayam amukan ka kat aday di balasiw taaw. Aday di Amerika ta agbalin to amanugang mo, ma. Ket or-orayak ti panagawid na. Tapno maornos ti amin para iti panagkalay sa amin. Ay na, maragsakan anak ko. Kung aklakit din na awan namnama kung amaadaan iti apo ko. Agmay-may sak nga anak, ma. Ti kayat ko, maipayan ka iti ado nga apo ko. Awan problema anak ko. Orayak dayta ka nito. Yun o.
Natgak ti singasing ti anak ko, nga isarakon ti negosyo ang nabayag ang nagbibiyagan ti pamilyami, manang Emmy. Kas iti kayat ni Mark, nagpalpalailangak tapno maliwliwaak. Inasikasok dagiti rumbeng nga asikaswek, ket inenjoy ko ti biyag ko kas pagayatan ti anak ko. Aging gaadimteng ti kanito ang nagawiden dito'y Pilipinas ti nobya ni Mark, ket kalpasan laeng ti sumagmamano abulan, nagkalaysadan adwa. Ita adamoten anak da nga iso ti liwliwak, tunggal addaak iti balayda. Ket ti saan ang magatadan a kinaragsak anan nanamag ita, iso ti masansan a panagkuykuyog mi kada Mark ken ti agina nga agpaspasyar iti amin a napipintas a tourism site, saan laeng adito'y pagilyan, no diket pati iti balasiw taaw. Sa anak man a napagasatan iti nasayaat nga asawa, adamot anak ko ang mangipatpatag iti kastaunay kanyak, ken nang tungpal kadagiti arapaap ko iti biyag. No maipapanmet iti asawak manang, adamat dagiti gundaway nga adda maidanon adamag kanyak, maipapan kadakwada iti pamilya na ita. Ngamjakon ikaskaso, taison a mismo tinangpili iti kasasaad na ita. Nga iti likudan ti kaaddan edad na, kat masapol pay laeng amangged, tapno mabiyag na ti pamilya na. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Miriam. Miriam, pagayam ko, amok anarigat tinaglabasam, tano kaano pa'y nga addan edadyo iti asawam, isupay ti panagsinayo. Ngamkas na kunamon, nagasat kapay laeng, taadda anak mo akas ka ni Mark, asaan apulos anang baybay akan ka, kan nangiparik na iti awan umasping apa nangipatag ti anak, iti maysa nga ina. Sapay ko matatarabayan na kayo ti Diyos, tapno makaden nampay ti anak mo ken ti pamilya na, iti naunday a panawan. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapu